Үүммүт үтүө дьоро мааны олоҥхо киэһэтэ тосхойбутунан уонна олоҥхобут улуканда олоҥхобут декадата саҕаламмытынан барыгытын диитик сиҥник эҕэрдэлэтээн буолуохтун. Тааларын налыы хонуулаах, талбанарын талахтаах, ыллыыр ымыы чыычаахтаах ырыаһыт ыллам дьонноох, Таатта Бөхотуҥҥа талбалан үөскээбит ойуун ууһудьурдаах Ойуунуска дьоҕочоос, суоһуруҥорун судурҕачы суруйбут Дьулусханнаах Дьулуомаан халлаан дьураатыгар бүрүйбүт Дьулусхан сүбүө сүүрүк дьураа хараттаах Дьулуруйар Ньургун Боотур диэн Саас үйэ тухары саха хаан аймаҕар кэнчээри ыччаттарыгар кэрэ кэпсээн буолар 30 сыл олоҥхоттон оҥоһуллубут олоҥхо. Олоҥхолоон оҕонньор барахсан оллоонно олорон эрэ олоҥхону оҥостон, Ааньа дайдайыллыбытын, алаҕарыкаан тэтэгирикээн алтан араҕас далбардаммытын Дьэрэкээн ойуу курдук дьэргэлдьитэн түстэҕинэ, эриэккэстик этэн-тыынан эҕэлдьитэн киирдэҕинэ, унаар-мунаар көрбүт урааҥхай саха барахсан, нохтолоох тойон сүрэҕэ долгуйан «Ноо!» диир эбит үһү. Былыргы былдьаһыктаах дьылым барылыйар быраман мындаатыгар урукку охсуһуулаах дьылым уларыйар улаҕа өттүгэр алдьархайдаах ааспыт дьылым аҥаарыйар анараа таһаатыгар орто туруу дойду 35 биис уоһу ол-бу улууһа диэн иннинэн сирэйдээххэ ичээн эттээххэ кэтахтаахха иһиллэ илигинэ Алдьархайдаах аллараа дойдор баҕаһын бүрүммүтүнэн үөскээн тутара бэйэлээх арбии тиистээх аатырар ассан тулуйаҕатын уустара адаҕатын кэппитинэн төрүүбүт ааттаах алабуура эмээхсин дьордара 36 биис уоһулбу бииһин ууһа диэн көхсүттэн тэһииннээх көрбүөччү харахтаах күн ойуулууһугар аат аатын ахтылла илигинэ үөһээ нүскэннээрдү мэҥиэ халлааҥ үөдүлэ түөскэ дулуутур улуута оҕонньор уораан ааран хотун куохтуу икки 39 биистэр олбу бииһин уоһ диэн арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймахтарга үрүөрбэ чаҕаан тылларыгар үһүйээн буолан үөтүллэ илигинэ Дьулусханнаах дьулумаан халлаан дьураатыттан тутуллубута биллибэт үс күүгүүр күлүм күлүһүктэн төлөнү үөскээбитэ көстүбэт үлүгэрдээх үс нүкэн түгэннэр өттүнэн көй сата салгынынан көтөҕүллэн көтөр көтө көтөрө көстүбэт эргиир иэччэҕэр гитэрэ биллибэт энэлгэннээх тойуктаах ынчыктаарыылаах Улуҕуту көстүбэт уҥуоргуту биллибэтэх уорааннаах уораҕайдаах лубайҕал нуохтаах оруһууллаах уулаах оһоллоох отун байҕал туйбат олбохтоох сүллэр этиҥ ньиргиэрдэммит сүлүһүн илбис дугуйдаммыт сүҥ байҕал түгэхтэммит тунаах кутурустууннаах туустаах байҕал тулалаах алдьархайдаах аан өлүө артыктаммыт абалаах аһыы байҕаллыҥнаах чэлгиэн саасаатаабыт чэҥ сиксиктээх Кыыра кырылыы көтөр кыһыл кумах кырдайдаах, алтан оланньан тахсыбыт араҕас туой буорардайдаах, үкэр күөх үтүөхтээбит үрүҥ туой буор үрүттээх сыралҕан куйаас сыламнаабыт сытар хайа сындыыстаах будулҕан туонургуу буор хайа модьоҕолоох, оллоруттайын тосочоос таас хоройдоох, баттаатахха мыталдьыйбат баараҕай таһаалаа үктээтэххэ өҕүлдьү бөрдүҥ мындаалаах, кэбиэлээтэххэ кэйбэрдьийбэт кэтит ааҕы сиилээх, саҕалаах алтык испэлээх атааннаах, нүҥүөннээх айгыр силик бэйэлээх, араҕас айыы далбардаах алаҕаркаан тэтэгиркээн ааньадай диэн ананан айыллан ойон тахсар күннээх охтон барынан мастаах буолан бүтэр уулаах уостан сүтүрүйгулаах муҥ сор суунаалаах мууртаар бэйкэлээх орто туруу дьаҕыл дойду диэн оҥоһуллубута эбитэ үһү. Үөһээҥҥи алларааҥы үөтүүлээх урдук биис уустарыттан киҥкинииккиэн халлаан киэбин килинин кэдьэлдьитэн уоттаах улуу дьүүл уураахтар умсара киһи уоттаах улмахтаах өлбөт өстөөр өйдөөх өйдөөх өһөгөйдөөх санаалаах үрдүк үс биис ууһа үөдүйэн үөскээбит үс кэннээх аан дойдурун куллугутун хамнатай кудай дьаал кулгахтаах үөһээ даҕаны үөскээтэ аллараа даҕаны айылыннаҕына Кэниэргэтиллэн, кэнтиккэ охсуллан, кэлгиэҕэ кириэн буруйун сэмэтин буойуллуох тустаах диэннэри аан дархан андаҕары андаҕайбыттар эбит үһү. Үс хартыгастаах үрдүк маҥан халлаан сырдык сыдьаан сирэгэр сылаас көсөкөбүөр буургар үүт-аас бэйэкэлээх үкэр куйаас тыыннаах үс киис кыл тириитин үрдүк нуоҕай бэргэһэлэр уҥаар тойон оҕонньорго. Киэһэ киирэн эрэ күн килбиэнин курдук килбиэннээх сырайдаах сарсыарда тахсан өрөкү сардаҥата курдук сардаҥалаах дьүһүннээх, чараас-чараастык чапчылыйбыт, миигэс-миигэстик мичилийбит сылаастарым харахтаах сырдык сымаан хааннаах, ааттаах үтүө дьиҥэ сиэр хотунтан 9 ый хонугун толорбокко эрэ ирээн иҥэрдин илбис төрүттүн ийэтин иһиттэн таас килиоҕа тарал түһэн чачыгыраччы күлэн Үс дойдуну үөннэн күрүлэҕэлэн сиэбили үтэ сурахтахтар Көнөргиэтэргитинэн кэнтикке тэбэргитинэн кеме кутаргынагыды Уоттугуракытын окурду кери олоҕу мин төрүөтүм. Диэн өтүмүҥ үлээн тибиэрин аҕай кытта үгүндэ өлүүчү күдьөхтөрдө үөһэн төтүрүдүгүрү түстэ. Соҕуруу соккор холорук халлаан сордоҥ балык оҕотун кудурүтүллэҥҥиэ охсуоланалла хаһыыры түстэ хааннан таата. Оһоллоох орто туруу дойду тордоҥ куталдьыйа кытыытынан бысхалдьыйа кындыыс кыс курдук кыламмахтаан ылла, симэһиннээх хааны сиккирэччи таата. Онуоха баар уоллаҕына оҕо саҥа түстээт үөһээ дүнүтүлүрүйдүк суоллаах түрүүс биис баалык төрүттүк доһунастаахтара Тумустах түстэ түһүдү түкүнү төрүөтү түҥүнэри майгылаах төттөрү санаалаах түктэри уу төрүөтүбүдү одун бис оҥоһуута биллини Чингис хаан Миллини меги билер били били мулуду биги көрөр бүдү көрү болуду Үрдүктөр билинер бүтөлөрү көрдүннөр. Диэн соҕуруу соккор холорук халлаан содумна биһин уһун сосунна бэт алдьархайдаах аллараа дойду дьарҕалаах атын уһун аҥаарыйар ааттаахтара. Эр тэтэй, ыарахан тыыннаах санаалаах тыгыалбыт ыаматын инньэ манна диэтэххэ, иҥнэри көрөн иэстии сылдьыахтара. Ол кэриэтин отун бүүс оҥуута уоттан ураты буоллаҕына, биһиги даҕаны көрөн турбат, билэрбитинэн сылдьара дьон буолуохпут. илиэһэй биистэрэ дьарай махтара ҥиэттиҥиэттинэн иһэн кээстилэр. Оннук тылы өһү истэн барнодун биисчиҥис хаандьылҕа тойондомут маҥан халлааҥҥа домньуһуттары уутаҕы сылыл халлааҥ арчыһыттара аатырбыт Алтайын амһун даҕаттарал дьаргылапчарайбыт омсоҕурдотолон уол оҥоноллоро дойдуга үс таҥха биһик төрдүгэр үөһэ дойдуттан үтэттэрэн таҥха биһиккэ таҥхалатыыппыт. Алта айыы намыһын даҕаттаралдьар гылапчарабын татынньахтыыстар таас килиону дөхсүнэтэ дьиэһийэн эҕириэллэрин аҕай кытта үс хос өрүттэр үҥкөмүскэ урук дьөрүдүрүллиэн алтоҕос дьапталҕа таас муостаҕла бараан дьиэ барахсан аннарыллыаҕынан 88 бадьыр баҕана барахсан айгырыы хамсыаҕынан 99 дулаан тула тулуруу мөхсүөхтэринэн тыс быстар тыас тыаһа дэриэс батаах дэлбэр тастанна. Үөһээ дойду төлүскэннээх анныттан халлаан аҥара хайдыбытын курдук былыт быһаҕаһын сабыстыбытын курдук аллараа дойду диэки аан талга таҥнара сатыылаата халлаан хара сааппаа хаһыырбытынан барда. Хаардаах буусау, курай иччилээх, куйаар тойсох тоҕус дохсун куру тоҕотуллан түстэ. Буор баттах буруҕайда, куот сылҕан дапсыйда, куйур өлүү корсуйда. Тырытатыыппыт саҕа тыстаах баттахтаах лэбиэ харабылтан лэглээрбитинэн бардылар, үс күлэр нүкөнтөрдүгэр үмүрэ тыллан түстүлэр. Хоту хоруумньулаах халлаан кулуруктаах кунуһун оннугар дьөлөрө дьоно дьөлө астынан түстэ, тоҕус суор маҥаас тумулу толтарданла. Ньири барахсан ньиккирэччи таабытын аҕыс ытаардаах алдьархайдаах аартык урат буолан батыччахтаата, Сэлээр мэнэрик туойбут сэттэ сиринэ симэһиннээх дьөлүр түгэн үүтүнэн төбөтүн оройунан бачыр оҕо барахсан баккыраччы таабытан баһынан танан түлэй-балай түҥ-таҥ түһэн истэҕэ. Тойон киһи тоһун уҥуо түөрэхтээх хотун дьахтар хоолдьугун уҥуо дэбдэгэлэ бөлүөх хат үтэллэ бөлгө мөһөх сүдүрүүннээх хабылаһар хаан дьаалыстаартык суккуллар куорун суураллар кутаҕар түгэҕэр тиийэн түҥнэр тыллар Илгистик кирилэр этэмэдээх лиэһэй тулуруһуктаах түөдэр уоттаах ньууругар үс тимиттиҥ сири хары үөрбэт үөнүн курдук тиэрэ таарар иллэн хардара таара хатыллан хардаҥ эһэ курдук хадьырса сытар силистэригэр үс тимир таҥха биһик үөрбү мутtu курдук өрө кири туралларыгар өһөгөйдөөх өлүү таҥхатыгар оҕу диэн олорон түстэҕэ. Өһөгөйдөөх өлүү чөргөчөҕөрө түллэн үөһүн таттаран чачыгыраччы күллэ часкыйбахтыы сытта. Сидьиҥ сибэрэлээх киикэй дьүһүннээх абааһы кыаһаап татара бахсара еле мутус дэрээ тарбах түттү күтүтүтүм тэллэх үөннээх өттүгү сүрүнэн бөччүгэр болҕомоһох уолуулаах боҕулу кэрэмээх нобургу ходьороҥ дьоруобунан хобуоҕайан кэлэн бигээмэхтии бигээмэхтии биэбэй биирин ыллыы туойа тылла хоккулла ырылыы олорбут эбит үһү. Не да ни кеми худа ни кеми ли кеми таханы кеми хайды ба да та да хан чай кунна да тосту ба туахта да тохту ба каннанан яхадан алларана ни ни мәкени Ерасти аняхтар эһэлигин таһымыгым Диэн аллараа дойдуга дьарай сирэйдээн бүтэрин аҕай кытта үөһэ дойду үтүөлэрэ үрдүк сололоохторо аллараа дойдулара армагыдьаастара. Оҕо буулаҕатын булларбатах бугадыы киэдирибит быһылаах. Таҥхата да куһаан табыллыбатах киһи буолла, халлааны хамнатыыһы, хараҕатын төлөрүтүүһү, аллараа дойдуну алдьатыыһы, айдааны оҥорууһу, орто дойдуну толкутууһу, огдотооньууһу. Үөһээҥҥи алларааҥҥы үс аан дойду үс күлэр күлүүһүн үттүрүтүүһү, үтүлүбэт үлүгэри үөскэтииһи, куһаҕан санаалаах кулан дьэллим майгылаах кулун туйгун боотур диэн Халлааны сиралдьатар хаан сабдал бухатыыр диэн үйэни уларытар үстээх оҕо өһөгөйдө өлүннүктөрүнүү үөскээбит өһөх харбыыр өркөн баатыр диэн аан дайдык айыллыы диэннэр аарма кыдьаастарахтар буолаллара. Ол оҕо бэлиэр төрүөтөҕө дуо, онтон атын буолар сатаммат оҕону оннун булларыахха Диэн сүүстэрин аалсанна сүбэлэрин холбооннор хартыгастаах хандыамаан халлаантан хайа да өттүттэн хараҕа суоҕуна туманҕаннаах туой буорсуйттан туоҕуттан да тутуга суоҕуна алдьархайдаах аллараа дойдуттан ыардаал өнтөн сиик туман курдук ситимэ суох түктүҥнэри холоруктуу турар түөрт түрүһүннэ түрбүннэ дьимин дьигис хайаҕа аҕыс кырыылаах аптаах алыс луо баҕанаҕа алталаах атыыр баһын саҕа дьиэһэр дьэсимээтинэн дьиэҕэ биллибэт күлүүстээн Отут ордугу тоҕус тиэликтээх уруктаах уочарайбыаннан кэниэргэ тэннэрэ кэнтииккэ охсонноро кэлгиэн кээспиттэрэ эбит үһү. Үөһээ дойдуттан үргүөр үйгүтэн үлүгэри үөскэтиэх, аллараа дойдуттан аргыар үйгүтэн алдьархай элбэтиэх, ойоҕос өттүттэн орто дойдуттан көй сылгы көй көттөҕүнэ, олоҕу долгутуох оһол элбэтиэҕэ диэннэр үс өттүттэн үс нүһүлүү бухатыырдарыны үөһээ нүргүөртэн бөт аларааттан кыаттан сабдаран, ойоҕос өттүн оһолтон хоххалатан маннык бэйэлээхтик манаппыттар эбит үһү. Үөһээ дойдуга үөгүлүүр үлүгэрэ үөскээтэ, аллараа дойдуга айманар алдьархай арылыннаана, орто дойдуга огдолор оһол охсуйдаана, оччоҕор буоллааны үөһээ Чыҥыс Хаан диэн одун биис оҥордоҕуна дьылҕа төнөттэҕинэ, ис аан дойду тутуллубут үскүлэр күлүүстэр олохторун хамнаппыт оһоллорун элбэппит, буор сиргэ буулаҕатын буллабата бухатыы дьонор буоттарар гына уоттаах улуу дьүүлгэ ууруу-ууран кээспиттэрэ эбитэ үһү. Ойон тахсар күннээх охтон баранар мастаах орто туруу дьаҕыл дойду өлбөт өҥөрүн өрөгөй саргытын огдолуйан көрбөт улуу олоҕун ол курдук олохтоон бараннар үс саха барахсан үөскэтин үүтүттүн төрт саха барахсан төрөтөн тэниттин урааҥхай саха барахсан ууһа толордуннар диэннэр көхсүттэн тэһииннээх күнүй ууһуттан арҕаһыттан тэһииннээх айыхаан аймаҕыттан Саха саарын тойону сабыйа баай хотуну самантан тус илин диэки бардахха сабдал сатыы маан халлаан сарыы таҥас курдук тараадыйан дьарҕаанан таҥнаран мыйын түүтүгэр силбиктээх сииктээх сириэ хотун сиксигэр хайыһар мас киилин курдук ханарыйан тахсыытыгар тоҕус иилээх саҕалаах толомон маҕан хонуулаах хаары хаһын көрбөтөх хагдарыйан билбэтэх күөх нусхал бээлээх күөх оттоох мастаах күлүм чаҕаан күннээх Кырымах хаар түспэтэх кыһын диэн кэлбэтэх самаан сайын саргылаабыт сандал маҕан дойдуга оҕуй баран ордуулаан олохтообуттар эбит үһү. Баараҕай барҕа таһаатыгар баран бараммата бараахтаа көтөн көрбөтөх көччөхтөөҕөрөн көрбөтөх өтөннөөх үллэ-түллэ туруу сэлбэх аххан уйгу-быйаҥ турбут улуу тунаал охсубут тоҕус толоҕос сэлэ диэн Тоҕуоруйан торулуйбут, аҕыс арыы чаллах тыа саҕар аҕа чэчирэн ньыллыбыт чөҥөрө чүөмпэ саҕа дириҥ далай түһүлгэ турбут, эттээх эти иэччэх иэдьигэй бадарааннаах, сүүрүк аты сүүөх бырна сүүмэх тураннаах, күөх унаар урсуннаах, күөрэгэй мыычыычаахтаах, көрдөөх нардаах көҥүл үтүө дойду эбит. Ол кырсын курдук оломноох орто түһүлгэ дойдуга сириэдийбит сиппит сир кини сиргээҕи сиилээх саҕалаатаан наам мүҥүннээх алаҕар хаан тэтигэр кээн дайды араҕас далбар быарыгар алтан ньээкэтигэр көмнөөхтөөх дьай сыстодох көмүс көй күлүтүгэр сыралҕан куйаас сыламнаах сырдыгыгай киинигэр үрдүк арҕаһар үөрэр өһүтүөр чогдуор саргыл чоно өркөтөҕөр Сир киинэ диэн сириэдийбит халлаан оро диэн харчыллыбыт тоҕус өргөстөөх толомон маан күн толуна киирдин диэн тоҕус уолҕан-чуолҕан түннүктээх 30 уораҕалаах хуй бараан ордуну күннүк сиртэн күлүмүрдээн көстө көҥдө ким сорук балаҕан тоҕус бэчээтинэс сиринэн тоҕуоруйан туругуран тэҥнээҕин билбэккэ тэнийэн тэлгэн үөлээннээҕин көрбөккө үөскээн үөдүйэн оҥоһуллан орчуллан олохсуйбут эбит үһү. Үс сахата дүнүөскэлэргэ ыллыбыт, түөрт сахатын төтөкө төкөлөммүт, хором айыылары холбоммут ходьоҥ бэсиҥэр сиппит, эмньикэттээх хаана эдэрсигэн барахсаттар. Харах харахтарын көрсөннөр хайҕахтаах харбыардара хамсаан хааннара оонньоон хара хараларыттан саннар, аарымаар аҕай бараан дьиэрин ааннаһа баттааннар, Баҕалаах санаалара батарыы баарада бистэрин аас таллах нарыйа бырахтылар үс саҕа буолдун диэннэр үс киис тириитэ толбонноох сорҕаннара саҕа өттүнэн саба таттылар бэдэстэрин бэрийэстилэр ис истэрэтини мэҥирэн кэллилэр тас таҥастарын тарбахтарын төбөтөн тарыйа охсоннор ис таҥастарын илиэн таһынан илгэн кэбистилэр түүлээх түһүөххэ тиийэргэ түөс мөҕөтөлүрүйдэ өттүк сүмөҕөһүлүннэ кыбык исмээкылыргаата бытырыастаах мынырык быстыы хайылаах буолла Ахтар иһит күүһэ алыс да булан сыырысып барахсаттары саҕаспытынан бардылар иэхсит иэрдиһилээдаа буолар эбит. Сырбаҥ тутуутунан сыллыһан сыбырҕа сыстуһа оонньотор уохтара харар дьер мойотурун уурха сыттылар. Дьахтар барахсан баара дьар гына түһэ диэри таптаспыт күүттэн тараатанна кии-кии бобу киэкили иһигэр уулаах удьаабаһын саҕа уоллаах кыыс ол куттаах судургутуллуу курдук буом оһоҕоһун төрдүгэр бурдьугун тэппитинэн бардылар. Саха дойду сабыйа баай хотон буос буолан мотоҥноото, хат буолан хатаҥнаата, биир хонон биир ыйданна, икки хон икки ыйданна, үс хон үс ыйданна, түөрт хон түөрт ыйданна, бэһис сир бэлиэтэнэн көрүннэ, алты сорох талыйан хаамта, сэттис сир сүбэрэтик эҕиннэ. Соргола дьон буолуохпут соргото. Тытыппын Диэн иитиниэн туон иэриэлордоҕо дьахтар барахсан бара дьаралта дьаралта иһиттиҥ, истибэтиҥ, дьэдэҕэр кии бары киши дөрүҥ эттэҥ, эбэтиэҥ дьэдэҕэр булуо төһө өтөр гына төһө хаччылы төттөрү киохсон үтүө киорохсо өллөөллөрүҥнээтэ марайа-марайа маҕайа-маҕайа тугун ырааһар туоҕанньан кэбистэ. Биһиги оҥорон билгэрэҥнээтэ сорҕо оҥорон сордонно ойон тохсон от киллэрин ойоҕун анныгар онно-манна тэлгээтэ. Орто туруу дойдуга олохсуйа киирбит үс саҕара сөҥүһэ буоллун диэн саха дырдуу сабыйа баай хотуну аас хара таллаан арыйа баттаан лапта айах үрдүттэн айхаллыыр аҕыс дьарылык бэйэлээх кирдии сойулаах кэриэн ымыйаларга араҕас арыыны кутан аҕас баһык уһукка уһун тускун уурахсан кэбистэ. Нэлбэҥ айыыһытым ньэрэҕэлдьин иэхсин мүөрэ көнө көрүстүлэр бэт түнүшүгү түнүкүлүм аллай күөҕэлдьин усхалдьы диэн Буорна сирин охсуулар буута буорула бэдэр саҕана бэлтэгэйдии урда кыыныр хааныр кырдьыылаах симэҕин күн уотугар күлүмүрдэтэн күлэ сала сытар гына тэниччи ууран тэлиритэн кэбистэ. Элбиргэстээх салбарҕастаах илин кэлин кэбиһэр элбинньиктэн оонньолоннаах күнүм туллан түспүтүн курдук тоҥорор туһахтаах дьэрэкээн ойуу курдук дьэргэдьиэмэн көстөр кыһыл дьэргэн чопчуурдаах кыыс ол сылдьан кымыһахтыы кэлэн баран кынталдьыйа хаампыт Умайар кылааннаах уу буолар төрдүҥнүөх дьаба кэбэргэн сүсүгүрүйбүнэн кэлэн, иннигэр ылан иҥиэхтии уран кэбистэ. Ол кэнниттэн олорон эрэ саха киитэр да буоларга саргынамы сабыйа баай хотун уон тыһыкырын аастарым сурутуурбу курдук онньор көмүс тарбахтарынан икки бабы көмүс ытыстарынан илбиэнэ көмүс иэдэстэрин мэринэн кэбиһэ-кэбиһэ аҕыс пласуол арыччы олорон намылтан-намылтан наҕыл-наҕыллык саҥа саҥаран сандаа көмүс тиистэрэ турталдьыйа-турталдьыйа туойаларбыт эбит үһү. Итэн илэн олорор ериме деми ичите Бынам төрдүгэр бар-барбыт дьиэдэ бахсыйлы Мини туспар халбарый бар халыҥ халҕаҥын халбарытан биэрдин Эдэр дьахтар эдьэни иэйэхситэ буолбут аҕам дьахтар айыта буолбут нэлэҕэлэдин иэйэхситэ нэлбэги айыты Уордах иҥнэ олоҕото киҥ таты кыыс оҕото ханан абыры Уруйай халсаргы дьалы диэҥини сахалы дьалы Диэн ахтарыытыгар амыйа туойда дьэнислиниэ туойда. Диэн тэрнэҕай кыттылинаҕа дэлээ халлаан араҕас далбартан оҥкырыытыттан дии салгын охсон түстэ. Эбир дьалбылтар эргэ көтөн кэллилэр. Эдэр дьахтара дьээн иэхси туппута хам дьахтар ахтарыыбытын нэлэҕэлтниэси дьэлбэҥ айыыһыт үрүмэтийбэт долгунан үүт кирибии булан көй кинирин көмүс ылан өрүкүбүнэн кэлэн өҥөйөн көрдө. Күн дьиэкүннэн күйү күтэн үс төгүл төгүрүү сүүрдэ үс төгүл парлачытыгырда. Үс үйгө оҥорук куйаас түстэ үс төгүл дьырылаччы кистээтэ. Үс дьыл көрүҥүлгү түстэ үс төгүл түллэн дьигиһийдэ. Күөх тургу кудук күрүмнаар түстэ. Ол кэннэ толоҥкуһук күө көрөн турдаҕына, чөҥөрө чүөмпэ саҕа дириҥ далай түһүлгэҕэ күн түһүнэн күө көлөн избөхтөрөөҕүн көлгэлээх уһаайахтан унтаах тускуттан туруолаан туолара тумсун быһаҕаһыгар диэри баллагыраппытынан бадарбаттаан умсуурдаан уулаан уһудаан кэбистэҕэ. Аармаарга ураан дьилери батыччахтаан кэлэн бастын түннүктэринэн баһан батары биэрэн, үстү түллэн тыбыырбытыгар үрүҥ илгэ барахсан орто холлоҕоснору түстэҕэ. Ол кэнниттэн уруйдаах сөтөлүм сөбүтүс гынаат хонойбутун хотойбутун хотун дьахтар буолан алыс гына түстэ наскын нусхал хаамта. Уҥа илиитигэр уордаах уолугу сүрүн түүлээх оҥорон түүрү туппутунан кыыс сүрүн кыптыы оҥорон хаҥас илиитигэр хам харбаабытынан Көмүс ылырыы көрүктүрүү көтөн түһэн баһык уһуккаран бабыгыраабытынан барда, тоҕуһукка диэн айхаллаабытынан барда, кэлэх уһукка кэлэн. этэн кэптэбэттэ. Эбэ хотун барахсына эҕэрдэлээбитин эргийдэ, дьалаһай тула дьалкылыппытынан барда, саха дырдугум сабыйа баай хотуну, бабы көмүс ытыһынан байбар маан курбаһан хаапнар иеваттаата, бэдэр нилбэҕэ бэртэлээх судуруотум суһам соосу сулбуаттаата, икки түүлээх түүн иһигийдии лимирийбитинэн барда, киһилии кэпсээн кэҕийбитинэн киирдэ, саҕалыы саҥаран саймылыппытынан барда. Оруй айхал, оруй мечели, чейе чейели бараны, эдер дьахтар эдьэни ехситине вердетинне еттеми уорада Тускулатымы нарын наскылы күген ускулы чейе чейеле бараны минини кейелеммин мичигини яллаяны мини жақтырақтырини айытыны айқалын аяқтатым киңи татыки сонан оны тоскол тоттум уруй еттем. Диэн эҕэрдэлии былаастаан кэлэн аҕай кытта саха киһитэ олорго саргынамы сабыйа баай хотун дьиэри курукуту дьиэри түһэн баран үгүлээбин аҕай кытта үс хосум аймаҕан кириитигэр түүлгө дэһэмэ төктүктэри бэйэкэлэ баайыла маҕастаах тоҕустаах баччыр оҕолорун саҕасан байаатыгар дьири сабырыйын үспүт кудралаах астаах кулан эмник уордаах киҥнээх уолугун мүччүөн тахсан таас иэнинэн тарҕызгын диэн татынньахтаабытан бардаҕа. Ол кэнтэ орасан бар ойнун қойосунан муннуну онон мууска таһаллыы сордон болу кутуп сомоҕотунан курпуйун куду худук дьаанын дьиэки дьилбир гына түстэҕэ. Аарымаараҕа радио кыс холдьаттылҕата сындыы өрдөмтөхтөн өҕөллөҥҥи түстэҕэ. Айгыраабатаҕы суон баанатай кырыы хамнаата тулгураах туусун туру тулгурух сулунда үрүт өттү үс түтүмүөһэ көпталлара алтын малара немейдэ. Айбыт аҕата улуустан даҕаччыйан туран сабырҕахтаах эһэ сапта дьүһүмдү сабаттаан саннын байаатыгар диэри сабрыы үүнэн түспүт эриллэҕис көмүс аһаттар солон кулун курдук кулаха сиргитэн алталаах алсылгы тириитин рахтары иэри өрө мөхтөрбүтүнэн өркөн көнтөһүннэр үрүйэн кэбистэҕэ. Ол иһин даҕаны оҕо барахсаны куоттара оонньуох киһи булан үөрбүт-көппүт киһиргүү гот курдук үөргүү-сүргү күрү саха буолум диэн саҥа аллайан сабырыйан туран Ойоҕун диэки одуулаан көрбүтэ, көрөр харахтаах көрбөтөх көрүөхтэн кэрэ сүөргү киҥ татыы кыыс барахсан кырыытынан татынньахтаан сирэй дойдуга сирэйдэй киллэмдьээх хайылаах сиккэрэ тыытыылар эбит. Саха дойду сабыйа баай хотун көҕүрүммүт бэйэтэ көксө кэҥээтэ, халахай татат бэтэ хараҕа сырдаата, киҥ татыа кыыс оҕотун бабы көмүс ытыһынан бабыйа харбаан ылла. Эдэр дьахтара дьэн иэсидубут аҕам дьахтар ахтарыйдубут нэлэҕэлниэччи чэлбэҥ айыы саҥа аллайан саргы салайан сыһыы биэтин куду сыспалдьыйан хонуу биэтин куду хонолдьуйан уон тыһыгырын аастарын сордуурбу курдук онньор көмүс тарбахтарынан аһын саҕатыттан ырыасы кудас харыйан тахсыбыт сүлүүнү курдук күлүмнээбит сүүһүн көлүнү кэҥилгэн кэбистэ этэн тыынан эҕэлдьитэн киирдэ. Чэйи чэйи бараны тоҕу сүүйэ тоҕохары торолуйан тураны уларыйбат уларыйбат уруй мичил болону Уорда киҥнэ уолгутата күүстээх уохтах күөнү көҕөччөрө ыттах күн. Киҥи татыы кыыс кытата тоналҕаннаах ньуурдах туйарыма коболон Быдан быдан дьылларга быралыйа бырасты Диэн 77 киһи сэттэ түүнээн сэгэлдьитэн көбөтөх лип харазинанан лиһигириэн тиэн сэбэтте кудук сэлээ баттаата кытыылыыр кытыт биэк ыһахтыы түһэн сытарын курдук модун модьоро модьоро тылла нөрүөннөөх өксүнэн өрүс гынан баран кыыс кэрэ кытыт биэ буолан тымыыта турбут тырыты тыбыырбыт уйулҕан кутуруктаах лаҕан быһа тиилэрэ тыстар баттахтары тыырынан даммы кудук дэбилгэн маан була кэтээммитэн тахсан күөх унааннан күөннэн өрүгүнан өктэлэнэн үөһэ дойду өрөгөйдөөх халлааҥҥа өрөгөтөн бардаҕа. Сиһилии кэпсээтэххэ, ситэрэн эттэххэ, эгэлгэлээн истэххэ, аҕалитан киирдэххэ, үс саха дьонун үөскэтэргэ ыллыбыт түс тоҕутун төлөкө көлөмү саха саарын тойон сабыйа баай хотун икки кыыстаах уол оҕолорун кыбынан олорон хара далай уутунан хас тыастылар күөх тулуйунан көс уйдулар сардаҥалаан ньуурдаах сабыйа баай хотун иэхсин үлгөтөҥҥөн сүҥүн итибитэ икки балым салын көҕүөр таһыр көмүс имийтэрин уон тыһыгырнаастарын сурутуур бу курдук он көмүс тарбахтарынан Түөһүн иһиттэн түөрэ баһынан уҥуо миин уорда олорор уолугар уоптарда, хаҥас эмиин хам тутан кыырдар кыыһар уоптарда. Оҕолор барахсаттар омуннаах соҕустук тотуохтара кэрдири тообурҕоччу ордулар. Уол көрөстө уо харыыр дьириэтин мин хаан иһирдьэ тардыллыа дьөрү көхсүн хааннара көмбөрнылла. Дьахтар барахсан баара тарбахтарын сахата хараарыс гынна уол оҕотун уоһун төлөхсүн аҕатын диэки анньан кэбистэ. Киҥ татыа кыыс оҕотун халлааннаах таҥара хантайбат гына күннээх таҥара көстүбэт гына сандаҥ маҥан халлаан сардаҕатын көрдөнө саппаҕырай диэ кудус саарба тиритэр саһыйран кэбистэ. Киэһээҥҥи халлааным киирэн эрэ күнүм килбиэнин көрдөнө киртиэ куду кис кыылырдиэ кистии охсон кэбистэ. Саха төрдө буолбут саха саарын тойон буордаах киҥнээх уолунан уу бухатыы буон үөһээ дойду үөрбүн оҥостон үмөлөө оонньуоҕа диэн бөртөлөө бөрүтүйдиэ бөрүөхсөн кэбистэ аллараа дойдугар быйаҥ оҥостон атаан дарбыйан тыстаах баттахтаах тыһа тиритигэр умса кэлгийэн утутан кэбистэ. Үс төгүрүк хонон борун үс көлөр көнөр көстө үөрбэ шаҕаан уоттаах сандал маҥан күнэ саабылаан бата сиэнэ кудус сардаҥара ойон тахсыытыгар Саха дойду сабыйа баай хотун оҕоломмут урууламмыт олорбут отун маһын хаһыйа харбаалан хам-хом тутан сиргэ-буорга, сииккэ, тумаҥҥа, былаҕайга дьайга быраҕан кэбистэхпинэ, кэннибэр хаалар кэрэччэтим кэхтиэх уолуомсу түстэхпин уолуом кэлэн сүүспүттэн өһүөхпэр туруору суох кырдьар сааспар кыыс оҕом кэлэн иттэнэ түстэхпин эһигийдээлиитинэн кэтэхпиттэн кэҥэтиэ суоҕа диэн хаҥас кулатыгар ханайа хааман тахсан дьаахтаах маска анньан кэбистэ. Уоллаах кыыһа ууланан хаардыйан үөскээбит кэрэ ыччатларын кэннилэриттэн кэлбит кэнэҕэскин буоҕуруулаах бордуулаах буор күөһэ уоҕан көрбөөччү харахтаах көрбөтүн диэн кэмэн кэбистэ. Сыһыы биэтин куду сыспалдьыйа хааман хонуу биэтин куду хонолдьуйан хотолдьуйан өрмэтийэн көрбөт үүт көлүтүгэ киирэн умсаах курдугун умсан таһыгыраата күөх долуйутунан көлөтпүтүн күөх санат кэстэ хара көлөһүнэн хараҥа дьайан хастыанньанна Ол кэнниттэн ойон тахсан хоту диэки туран хоҥор ойдуосун тумулугар самаан сайын дайдытын сайаҕа салгыныгар саппат бүтэн сайаҕа остаран салгылаан баран бэдэр бэрдэ бэртэлээх саҥанньаҕын ньэлбэгэйдии кэтэн нэлэҕэлдьийэн хотоҕолдьун үс киис тири төрдүк нуоҕай бэргэһэтинэҕэттэйдии гэнэлиэн кэлэн аал уот уралаһа дьиэтигэр айхаллаан киирбит эбит. Эҕэрдэлээн кэлбит эдьээн иэхсиппин айхаллаан кэлбит ахтара ииһиппин үһүс күмүрүүрүн күнүн ахтан санаан таарбат буоллахпына хоргута санааннар хомойо көрөннөр хойуутун хойуут оҕом уруу моҕуй быраам дуга өгдөөн охтуохтара диэн тыллаах өстөөх тыһы кыталык курдук уон ордук икки уруй айхал үрдүнэн кынталдьыа хаампыт кытыан маҕан кыргыттары ыраах чугас ыалларыттан ыттаралан моонньохтоох сөргөлөөх моон уратыгар тахсан Аал уотунуттан аас-тэллэрдүү кэрээн миһин курдук кэккэлэһэ олорон эрэн айах үрдүттэн айхаллаан аҕыс дьарылык кэрдии суулаах кэрээн ымыйалааҕа дьээн ийэхситиргиппит ахтар ыытахтылыппыт айыыһыт атааран айаар олорбуттар эбит. Итен илен олорор ериме демичиде Нелеğelin neyerсeden elbeni hayırdı Hanıgıda yıllar kılı baranı Diyebidin. Луоппутун көй Орукутун дөйөн көрөр Өрөгөйдүү олорор. Диэн айахтаах арыынан аҕанан кэбиһэ-кэбиһэ былтал дьэ былтал дьэ быддыры быстыны күн маллайан күлэстэ оонньообуттар. Ол кэнниттэн оҕуруу дьону мунньан кэтэҕириин диэки кэриэнэ кэчигирэччи кэккэлэппит туруҥуо диэки кылаанын сарбыттар, суол айаҕар суолу суһарбыттар. Ириҥ хара сүүрүгү үлтүү дана сүүрдээх диэн күүскэ онсу сүнньүн аспыттар, суол аайы сурал барда диэн суон саалынан мохсуо охсубуттар, халыҥ хаанан хаччыга испиттэр, көйгүмайдар көмөйдөрүн оҥорбуттар, самаан кымнан санааларын саатаппыттар, көнньүөн олорон көмүрүө оҥонон тиистэрин сааммыттар, тиири олорбуттар. Хотуннуун, тойоннуун хойууларыгар бөппүт урууллуун кыыстын убаҕастара дьадьайбыттар. Үс саҕа дьону үөскэтэргэ ыллыбыт төс саҕатын төдөгүлэ күлөммү саха саарын тойон саҕаттан ара саар туктук киһиттэн эргэри сүрдүктү урааҥхайтан ураты улаханнык хананна даҕаны хаҥатта даҕаны. Ирдик ааппары тыа харахпар түскэннээх үөһэ халлаан түнүргүүр үкүдэни бүөлүү анньыам диэбитэ хаһаахса бөртөлөөх бөрүт үлүк тиктэрин үс күөкү моонньулаах үрдүкү хочурулэччиан кэбистэ. Оһоллоох орто туруула ойоҕос өттүнү көй сылгыны көөхсөн кэллэҕинэ, сабанан сабан диэн диэн саарба тиитинэн саҕынньах титтэрэн сарадах маһар сараччыатан кэбистэ. Алдьархайдаах аллараа дойду дьарай маҕатынар гыр гиданан сабанан сабах түөм дьэ саахтаах тыылы тэптэрбитинэн ардьаа долбуур аранньан кэбистэ. Уһатым уонна утары урааҥхай саха барахсан оройунун оҕонньороту биэс-биис уустаах орто туруу дойдуга ол курдук олохсуйбут эбит үһү. Олоҥхо булан мурна муну хуох буолда айах хонуунун айан төрөппүт оҕолоро күүстээх уохтаах күндүк оҕоччороттаах күн дьириини баһатыыр чаачар сааннан таһырдьа сүрэр буолла тураҕас дьоруоттаах туналҕаннаах ньуурдаах туйарма куорахсан кыптыынын оонньоон кылысна көтөр буолла Өрдөтөрдү буолан баран уоллара обургу төргүү муна төбөтө көстөр киһи буолла биэс плас биэһин биллэн алтабал дара сарланна суллаабыт дьикуту сотолонно хастаабыт дьикута халланна күн диэки көрдөхө күнү көхсүнэн бөлөр ый диэки көрдөхө айыытынан сабардыыр уол оҕо уһук туйгуна бухатыыр киһи буулаа бэрдэ буолла Иин тиэрбэһэ кудусөр көстөөрү көрбүт хатыы түтүү курдук хааннааҕынан хаһалыччы көрбүт туру-туру тутуһуон барбыт иҥиэттиҥ-иҥиэттиҥ иирин тыаппыт илбискэ түспүт киһи Ким эрэ кэлбэт эбээт диэн киирэ-киирэ тахсар буолла. Үрдүк ааппын, үтүө сурахпын, анан дьара дьараймахтара лиэһэй мистер сэлик буоллахтара доо. Кыдьыгырдахпын ньии, кыһыйдахпын ньии, хайдах эрэ ханньа да тоҥ тураммын, халыҥ тириинэн хайдах анньардым, хайдар уодьугунун тутаммын умсара баттааммын, иэннэрин иҥиирибли таһыйаммын силбиктээн систэниөн чөкөҥнөтэрдим. Үөһэ бөҕө сөргөстөөхтөр, аллараа бөҕө алтатыралаахтара хаан эрэ кэлэннэр халыҥ тириибин хайда ханньаннар хара хаамын тоҕоннор уохпун харын уартар буоллулар диэн үөһэ диэки үөгүлүүр буолла, арыллараа диэки арбиэр буолла. Ис хономморну сөргөстө үөрбэ саҕаан уоттаах сандал маҥан күҥҥэ саҥардыы сардаҥата көстүнэрдэҕинэ арҕаа араҕас тоҕул дохсун кулурук тоҕотуллан түстэ. Тыстаах баттахтаах тыһы тиритин тырыта ханньан барар тыал тыалыран барда. Буурҕонньото буургута тобус доммаан халлаан турдулуок долгуйбутунан барда туохтан тоҥхот көстүбэт гына үрүҥ быт өйдөстө хара булук ханыыласта хоҥор булук холбосто илбис кыыһа иэрибитин курдук оһон олорлаабытын курдук халлаан хара сааппаах хаһыы тылында сири көрдөппөт сири силлиппэт силлиэ буолла аллараа дойду атыатал дьанна дуу үөһээ дойду түмэҕи туһунна дорто дойду өрө тэһэннэ төс силлэрниниги төс сааллар чаалхан дапсыйда күлүк көстүбэт күлүк туманаргуйда Кырыаны көрбөтөх, кыһыны билбэтэх самаан сайын саргылаабыт сандал маҥан дойдуга сандаар кэби хотуҥҥа тиҥэһэн ахсаа дэриэспэ таас тибиилэннэ, кунан оҕоссоло чугурас таас буурҕаланна, кыраһа хаарынан кырдуур куйду күрмууну күрүлү тылынна, күүстээх уохтаах күөнүк оҕоччараттаах күн дьинин ыхыты күлүм аллайан күүппүт дьоннорум күтүөт оҕолорум үөһээттэн өйдөхтөрө алларааттан күрэйдэхтэрэ Ама дуодугарат бие курдук оонньоон, иэмэх талах куду лиибинэн ахтынар эси оонньоон ибитэлиэн тохсун олбу диэку тутууда эргим-ургум эргэс-чэргэс көрдө. Арҕаа-араҕас сабынан халлаалын кырыыгар аан иэдэтинэн аас аҕатыгар аҕас уон аҕас атахтаах алтан араҕас үрдүгэр сотуун тиитэ сотун сотун ортотугар диэри кэлбит хахай тиитэ хаалтыһын хабырҕатыгар хам эриммит мэлипиэс тиритэ бэргэтэ мэнэгэйдээх таллан таас өргө тимиҥ наннаһан сэлээппэтин үрдүнэн тиэрэ кэтэн Тоҕус хотойутун күндөрүн ылатан кээспит алта хос килир тимиэ куйахтаах бэчээтинэ холобурдаах киһи түгэстии түһэн баран сыыр быстыбытын курдук сылларыттыы сытамматах сарайын сылланан кэбистэ, хайа-хайаҕа түспүтүн курдук хаспахтаах. хааннаах сиикэй бэргэ хараҕынан буспанан мунду биини курдук буордаҕына бутулуччу көрөн кэбистэ. Аллараа дойду аппатын кутаамаан дьамаан ампаҥнатан баран сэттэ улас түө саҥара сиикэй дыммы курдук күөх чалай тылын таһааран күүрээннээх улуу молун моонньун саламмахтаан салбанан кэбистэ. Санааҕын аалларбыт кидубанир баба балыгыра саҥалаах буоласыыда суоны мак-мак нардьак-дьак сир ньиргийэни силлиэ тыллыанан халлаан доргуйуонан хара тыба сатырыгынан саҥа саҥара сатырыппытын бардаҕа. Эр тэтэй Алаатыгар минэ туомуй Эргэһиттэн тиһиннэҕэйэн махтарын Аҕалара буолбут көхсүттэн тэһиннэх күнүр күнулун Ийэлэрэ буолбут иэгэйэр икки атахтаах иннинэн сырайдаах саха саарын тойон аҕалаах сабыйа баай хотун ийэлээх күүстээх уохтаах күөнү көҕөччөрөттөөх күн дьирибинэ бухатыыр убайдаах тураҕас дьоруоттаах туналҕаннаан ньуурдаах туйаарыма куо барахсаны Истэҕиттэн үлэспит үөкэҥниирим оҕотун, алталааҕыттан анаммыт алардыырым оҕотун, ньыҥы-ньыҥы-ньыҥы ньыкыйдыырым аҕатын, сымаанньыга сырайыттан сырдыктаахан ньууруттан сыллаахтыым этэ диэммин, Кэбэлийэн кэбэлийэн кэллим эбит Диэн үөһүн Ити олоҥхоҕо хаһан даҕаны холобура абааһынан түмүктээбэттэр, ону баһаалыста Ньургун Боотур үһүс ырыата баар сөп. Онно үһүс ырыатыгар буоллаҕына Үрүҥ уолан буоллаҕына кими быыһыы барар? Туйаар Мокуону быыһыы барар, онно быыһыы барарыгар буоллаҕына бу кылгастык кэпсиибин. Сөп, онно буоллаҕына ким Аал Луук маһа көстөр, көстөр. Сөп, онно Аал Луук мас матыыба эмискэччи хардаар эмиэ киирэн кэлбитэ, ол матыыбынан түмүктүүрбүн көҥүллээн. Кэбири билбэтин илин өттүн көрбөтүн уна тоскулу уруй хайхал диэн алгыс алгыы турбута эбитэ үһү. Махталлары.